ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramno oksari mayangi mafamda kudol tamjanabagidammak ngasi Sanarembi season 2 Tarengleibi ki nifutare subu saruk ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hojik mayam punna wari asi taminaraga khangminarasi khangdabadagi ising ado thangatuna thaklubadagi nahangiga manadaba mawong ama warubi masa ado phawba horaklammi warubi majilda asumna soli asuk yamna khoitumba hawba laiji sing asibu aidi amuktabu thaktri ayok nungthil numidang ahumakta mathong manang khangkhidaba aduna oiriba jatla asuk hawi sing asibu ahing asida thaklibasi warubi ising khujai adu thaklaga sak adu amuk chaba horai sak adu charambadagi khanglep lepi sak sakum achauba ama huki haiduna maya adu launa kathokpani adubu adumna kathoktuna chagai tawriba sak sakum adu mahaki mamit aduda tintrok mayam ama mareng satpadawna urai mahaki sak pukam aduda kokphai suja karaba sak apumba oina huki tawramba sak sakum adu pukam aduda amuk hapi warubi ado amukta asigumba khak asi mahaki punsi asida thokidri warubi adu mamit mana adu chapumuk launa sagluk mapal aduda famlaga munna sagluk aduda yengduna lei kokphai suja karaba sagluk aduda tintrok han tumit sangu inba horakli warubi adu pakatpai kaiboy lamyai aduda kanna laurai arubi tamagi anirak ahumlak yamna kanna adumna lawba adu taraduna makhoi anisu tumlambadagi kaidawa yaurabana haiduna pakatna warubina lairiba chakum aduda sensilai tawramliba matau adu makhoi anisu uri sagluk adugi nakan aduda ising khujai adu ubada arubi adu mipaiba phaurakli arubi adudi hane ifut adugi ising adu mahagi fatraba mayai adu khangkhrabani sagluk mapala sida lairiba khujai macha asi ngasai mahakna singpu nakta mafam chana thamlamba ifutki ising yauraba aduni ising asi mahakna wahang pahungdana soidana thaksiluro male haiba mahaksu khangli ising asi thaklubana mahaki asigumba thaudok asi thoklibani arubina hanglai ita warubi nang asigi singpu mayada thamlamba khujai macha sidagi ising ado thaklubra warubina thakluyi ita magina oh loiridana tawrisidi warubina kaidobu yarogi ita arubina laiji ising ado isam chammanati ising khujai manung aduda haplibado madugi ising ado nangna thaklubana asiguma lanfam ase nahaksu laklibani lauma lakmalihi ita nangsu sak ado sadringaida ising ado hana kallaga thakpa yadra singpu nakta kanana khujai thamnagi nakok masadu khallo makhumsu khumbanati wana kodak marilagi choklobai ising asidi nangna thaknaba tare ko magidi asawbana wa ngangba thokidri tuminna tasinduna liptuna lei hoi mai haikidri warubi ado arubigi wadu tabada lawai luton sali sasiluriba thaksiluriba mayam ado masil tengthoki khanduna maning thong ado hangdokli amamba aduda maningda khinduna thamliba sijinnawa ising happa sapu adugi ising kujok lauraga makhanau manung adu yaunaba tengthoi makhanau manunggi tengal aduda khunawi thingjintuna chasingkhiba thaksinkiba mayam ado othoknaba haiduna ok haiduna othoknaba hotnai adumna othoknaba hotnarabasu chasin thaksinkhriba mayam ado karimata handoraktri masil fanyam tingi mikup aduda amuk masa manung aduda nungsit karakpadawna mihul ama tapna hunba horakli masa adu krak laksin badawna maya sing ado krak singsin badawna tawrakli warubi phibam ama tadri warubigi masa ado asinba ka badawna tawrai onthokpa phibam ama haibado maksu oirakli warubigi mataw aduda arubi ado asuki matik pakhalakli karibu thoklagaba khanbada warubina adumna maya ado krak singsinba horakpa aduda arubi di mahaki hingsabi nungsit ado haurak laboida ningi adubu tasengbadi mahak ado
हिंसाबी नुंसिती नत्ती इफुट अदुगी मयाइना पानबा होरक्लबनी वारुबीगी ममित अदुदा अरुबी अदो मसाना मी ओइरगा मकोकना लिनगी मकोक पानबा नुपी अमगी सकलोंदा उरक्ली वारुबीना हाइरई नंगनानो कयोबगिनो आइगी नाकता चंगसिलइसी नंग आइगी नाकता चंगसिलकनु आई खंगी नंग तांगजिलिन हाइबा अरुबीना हाइरई इता वारुबी नंग मुंगावरबो आइने अरुबीनी कराइदगी लिनो हौजिपो कनागी लिनो नंगी मित्ता सोइत्रंग पात्रंग ओइना नंगना थक्सिलुबा इसिंग अदुना मरम ओइ सोइदना ओइरिनी इता वखल तारो वारुबीना तौसिनबी तारपुबी नंगना आइबु चिकदोइ होनरिबा अदो तौरकनु अरुबीसु वारुबीगी मनाक अदुदा चंगसिलक्ली अदुगा मागी मसा अदुदा लांतक्नरिबा अदो फाथनबा होनजै अदुबु खंगौदी वारुबीगी ममित अदुदा अरुबी अदो लिल ओइना ओंदुना महाकु सिकदबगी मनाक तमना चंगसिलक्पा ओइना उरक्ली वारुबी अदु महाकु लिन सिखिबा तारी लिल असि महाकु सिक्त्रिङैदा लिल असि हाना हालौरगी असि खन्ना मनाक अदुवाइदा ताबा वाकोक अमना अरुबी तमना मकोक मपा अदुदा कन्न कलक्ली अरुबी अदु इमा हाइना अमुक्तंग कन्न लौरमलगा लैमाई अदुदा हिक्थख्री मसी अमदा तुमिना लेप्तुना साउनिंगबा हेनमनखिबना फुंबंगनरगा लैरंबा नेहाक वखल अमदा ताउतुना उंगदुना लैरुबा मंगी अदो वखल तारकली अरुबीना इमा हाइदुना लौरकपा अदुदा मनिंगथोंग अदोमदा चेंसिलाई मंगीना हाइरई अरुबी वारुबी नंग मुंगावरबो नखोटना पाइरिबो वाखोक अदुना मिंगोंदा कल्लिबदुबो सिरोइद्रा हाइबनी सोइबदगी फनफम चादना पालबदी नंग कैदोरगे वारुबी मंगी लैमाइदा वखल तादना लैरिबी अरुबी अदु वखल तारकनबा हाइदुना मंगीना लाक्नरी इसिंग थारगा लवाई लुतोन अदुदा इसिंग अदु थारी अदुबु थाई हाइजबतनी वखल तारो हाइबदी करिसु यारमदी मंगीसु थवाई वारम्मी सानाना अरुबी असि वखल तारक लरोइद्रा असि खल्लुबदा वारुबीगी ममित्ता मंगी अदो लिल ओइना अमुक उरक्ली माकी वखल अदुदा लिल मतै मना ओइना लिल अमा असि सिखिबदगी लिल अमा असिना लाक्लगा माकी नुपी सोक्ले हाइदुना लाइकटनरिबनी हाइना उरम्मी लिल असिना फखिबा थोक्लो लिल मतै मनाउ संगतुना माकु सोइदना मखोइ अनि संगतुना मागी थवाई लौगी होनरकनी अदुना लिल अमा असिसु हाटलगी खल्ली अरुबी अदुबु इसिंग थादुना लाइकटनरिबा मंगी अदो वारुबीना तुंगलोमदगी मखुना पाइरिबा वाकोक अदुना छाफु अकनबा अमगा लोइनतुना कंथरई वारुबी अदु हराउरी अदुमना मंगी अदु वखल मांगतुना सैना अदुना मरम ओइ लेखथख्रबा अदुदा वारुबीना खंगिदना नखोइ अनि लिल मतै मनाउ आइबु हाटनबा होटनबदी आइगी खुत्ता थवाई थारबनी असि हाइरगा मथंता मनिंगथोंग अदुदा मखोंग सांगना तिंगथोक्लगा ngathaduna famduna laikri ahing aduda mahaki mamit aduda mi khudingmak ado lil oina urakliba si ngasai kordak maril dagi higi hiram tungui lakhiba ibudo lainung lonja mahaki saumnani haujikti ibudo mahaki matikna makhoi ado laknaragi khalli tasyengbadi ibudo mahaki laji iputni ibudo mahakna maril aduda ona thoina sanai huk matol tau matol satuna kordak maril aduda sathok famni ifutagi ising asi lauraga ana layeng-bada sijinnai adubu miyoi khara amanadi matik lairaba ifutki ising asi phattaba leiwatinwa solaga phattaba thabakta migi imung kainaba sijinnai matam kharagidi migi phattanaba tawriba singado makhoina ningliba ado thunglambasu yai adubu kona thangdadi ibudo mahaki ifut ado लाना सिजिन्नरुबदगी कांखोंग साइखिदबा याउखिदबा नत्ती मखोइसु मपुन्सी असिदा नुंगाइबा मचेत अमता फंखिदी मिटकी पीना पोलोय ओइखी इबुदो महाकी लिकलंबु काइना सटलुबना मखोइ अहुंगी मथक्ता इबुदो महाकी सैबी सैथिंग अदो फुदोकपा हौरक्ली इफुट असिगी इसिंग असि थक्लुबना वारोबिगी ममित्ता मसिंग थिंगमद्रबा लोइबा नाइद्रबा तांगजिलिन कया अमा उबा हौरक्ली अदुमना महाकी ममित अदुदा यामख्रबा लिन मयाम अमा उबा हौरक्पा अदुदा
imung aduda laiba mahaki rakli thongjil mapal aduda famduna lairingai yamkhraba lin mayam aduna mangonda sikkadabagi masil aduda fi kamduna makhal masu kayagi linsing aduna chikkadabagi mawong amada urakli warubi adu famlambadagi yamkhraba lin mayam masiga mahak lamba paba ngamlaroi wakok asina kaidawroni lil mayam asina chiktuna sidringe sida thawai hingnaba selagi khali warubi adu maning thong adu fagdoktuna chenkhri athengba ahing aduda thawmoisu yawda mathanda seli karaidino mafam marang amatadi khangdi mahaksu amuksu tung handuna onthoktuna yengi linsing aduna mahakpu sikkadabagi tanarakli brahaiduna adubu hek yengthoklurabasu lil mayam amana mahaki matong aduda tanarakpa dauna mamit aduda hekta urai warubi adu cheli thawai hingnaba ani aduna ashomda wakhal tadna laimai aduda lairi thong adusu sebak phakai hangdoklamli pung amamuk kanaraga arubi ado wakhal tarakli arubina wakhal tarakpada magi adusu laimaida wakhal tadna laiba adu thengnari arubi ising khara laururaga magi gi lawai aduda thari arubi adusu yamna pakhatlamni tamagi se amukta wakhal taro okaidogi arubina warubi laibra haiduna koyeng yengi yum adugi manung mapal animakta adubu warubi ado laiba udi yum adugi makhada warubi ado kainomadi soiduna tawramba tari warubi adu ahing aduda fangnaba makhoi ani sangduna thiba tai adubu luribadi magi ado hana wakhan tahanba tari arubi adu yamna kanna hotnajai magi adu wakhal tanaba haiduna pungkhai amamuk leiraga magi adu wakhal tarakli arubina ahing aduda warubi ado phangnaba thidaba yaroi soitrang patrang masen marang oina asumak mahaki mamit aduda uduna leirabadi soidna mahak ado ngauduna satpa tari hairammi masidagi koknaba pambai haibabu khordak marilda chatlaga mahakpa puduna ifut aduda khoiramlaga kokpa natrabadi mahak ahing asina loikiba thoklo mapunsi chuppa ado mirol tadabi amakumna angang churo londuna adumak lenkragani soidna kaithel karani lambi lamjau aduda fijet phigai settuna taibang seba nabi amagumna ngauduna chatlagani aduna mahakpu kandaba yadabani mahakna ngauduna chatpa haibasi makhoi anigi mafamdadi mangjaba ngaktani ising adu thaklubadagi mahaki phibam asi yorakhibani aduna mahakpu kandaba yadi khanarami arubina hairei aikhoi ahumdi yosebi makhong ahumni tekpa yadi lurabasu luna tamagi ngasigi ahing asida ita warubi ado fangnaba thidaba yadi masida mahaki maral thoina laiti mangina amuk hairei adubu luribadi karaidano aikhoina hawjik mahakpu fangnaba thirudoisi mahaki mamittadi aikhoi pumnamak asi tangjil oina urabani maduna mafam amadagi hekta mahakpu phanglebasu irai laina mahakpu hekta aikhoigi nakta la'u haibadi yaroi arubi mahak amuk puraklaga kodak maril tana puba si araibadi oiroi arubina hairei tamagi ita warubi ado hek phangbaga mahakpusu wakal tahalaroisi aduga hirobak manung aduda haplaga ngasagi mapum adu yawnaba purasi aduna faradaba malido aidi ashumna makoi ani ado makut aduda usan maira paiduna amamba aduda warubi ado thiba thorakli makoi ani gi wakhalda warubi ado amamba ahing aduda panglap lapnadi chalam loidabai mali anakpa amada soidana lairamgani thajai ani ado amamba aduda koyeng yengi warubi ubra haiduna ashum lakpana lawbuk nakalgi khongmasa ama seliba aduwaida sarot habung ama lairiba adu urakli mapa adu yoksilakpada nupi ama kappagi makol ama tarei tariba makol ado warubi gini warubi adu sarot habung marak aduda mapi sadum sinthaduna kaptuna lairammi ai siba ngamkhiroi yamkhraba len mayam ama nakoi aigi nakta changsilakanu mahu puba mahu pubisa ai nakoi kari kaina batawkhragi
mahakna hairibasing adu taraga mahaki mamitta len ngakta oina uduna leiri haibado arubi amasung mangi adu khangli makoi ani urabadi soiduna amuk ngasagi phibam ado taraklagani haiduna madu thoktanaba mabusu wakok amana makok asida thomlagi lepli thaurang haiba mangini usan maida adu muthatli aduga tunglomdagi warubigi lukham aduda kanna tharai adumna maning lomdagi tharakpa aduna warubi adu uhaudri warubi adu wakhal taada sarot habung marak aduda lekthakri warubi adu masa sagal laktuna amamba aduda makoi ani sangduna yamna wana sorosro singduna loktak khongbal tamna purakli warubi adu hirubak manung aduda mangina hapchili arubi amadi mangi adu makhut aduda naw amam paituna athingba ahing aduda hi adugi mayaida thaumai amathan nongpok singkai phidau hundringaida khodak maril yongna bala ammi hi adu holi leptana wadi warabani makhoi ani adu adubu wari haiduna mikhup aduda pothaba yadri hek potharubada matam aduda warubi adu amuk wakal soiribi haibado oigadabani makhoi anina ngasigi ahing asida warubigi maraibak ado lepkadabani warubi adu wakal taadana hirubak aduda ningaidana yataduna leiri ani adu mihul thaul subanatti koro mana khingarak tringaida khodak maril adu yongnaba haiduna khalli hi adugi hiram aduda ibudo lainung lonja pakangba ado mami oi kai oi makhoi gi matung ilakli hi adu hon dilepti ani ado arubi na hairi tamangi ponsi asida nazaldi asigumna asukthina khuthibadi nangdri aidi harauramba nungairamba kado swai swai loina mangkhri khodak maril asisu onthongna sangkhrida yawgadabasu watli tamangi sajik thabasu sinabasu udri nong ngangadabasu watlinge sida soida ngamda yawbirabadi fagadabani ko mangina amu hairi karaidigi warubi sina karan taramdrabadi fabani masi paliba makok asi khanthaba watlini naw asine hek pirabadi maminga loina kauni do sakta asi nungsidre he arubi thabak ani thokanbagi ado arubi mahaki anam athau kokpa satpa sidi laiji singasibu amuk sokpa yaroidra arubi na hairi tamangi aisu sokninglibani launinglibani adubu mi amana anirak nongmada lawsu yadi numit thangna thangnabadasu lawba yadi lawrabasu ifut adugi mayaido chami hayi mangina amuk hairi as pelehe awoiba warubi khudingmaksi nangnaniko aidibako wa makhayamna taningdri warubi sarpa lai ado masak khangningkreda warubigi mawng matawasiga hairobadi nongmang khamana aduna khabadawna kharabani adubu tinaruba loinaruba kaubanina hundokpadi yadabanina karamnadi naito mathanta inthokdogani phatrabasu panglabasu loinadabadi yadi asumna hi adu leptana holakpana laibok fabadagi hi ado khodak maril yaurakli misik mira khol tadraba mafam aduda mafam chana hi adu khami hi adugi manungdagi warubi ado lauthorakli amamba aduda makoi anina ashomda ngasai ipu thokpa leiba mapa adu yawngnaba laammi mafam adu usinna chine yauri lagi laton thak amada huk maton taret tau maton taret yerom ahamba yerom chinaidaba sing khara haptuna thaumai thanduna taret sinja maingaubi amakatlaga ifut thokpam aduda amai silon pangtuna maugi ifut thokum aduda khud ani lonatuna warubigi masa aduda ayat apal lairiba ado khurau thangliba asi phanbi haituna nijarakli warubi adu wakhal taada arubigi lengjum aduda ngathaduna lei arubi adusu chetna singo mahakpu matagi anabasi phanbi haituna thauni jarakli adumna thauni pare cheraklaba aduda akoibada i hauriba tumnau hauriba adomda mi chatpadauna soro soro torai una lengbagi makho sarot matol sing ado
nungsiti sittana mathanta leng leng setpa haurai mafam aduda marang kaina hauriba hok amadi taumatol sing adugi marakta saum ama karigumbada nungsiraba lainam ama maikei adomda silakli warubigi masa aduda nungsiba lainam aduna masa aduda fawba hauраklaba matam aduda masa ado wakal tarakpadawna lengba haurakli makok adu pairaga ayo ima asuk yamna naba lukha masibo karamnano asi hairaga mamit ado tapna fangthorai mamit fangthorakpa matam aduda mahaksu wakal tarakli mangiga mata arubiga ado tauramniba phibam sing ado mahaksu uri pungak ngakhrei ngasai mahakna kari tauki amata ningsing khidri sukna tangi chak lamduna chabagi matang adu fauba ningsing lamlaga madugi matung taba kari thoki haibadi mahaki loinamak kawkhri haujikti adumna mangina saban thaba adu loiri warubina wakal tarakpa adu uraga makoi ani ado wakal waramba adu kharadi fari warubigi mafamda mahakna tawkibasing ado amata jithadna loinamak hairammi adubu warubi ado makoi anina hairibasing ado amata hek thajaramdi warubina oina onthalaklaga ashumna hairai ho pakri yamna haijinba pakni pakloi khangdaba wa asida aoiba saduna haiba ado yamna taningdiko ayo ima kok asi loina nari arubi amadi mangi ado matang aduda yamna mananingdri haujikti laigi adumna thaba loiraba aduda hi adu tonglaga loktak taba maikei adomda honba haurakli hi adu athingba ahing aduda adumna loktak taba maikei adomda tapna holakli makoi gi matung aduda atopa hi ama inarakpa daungna makoi ahum ado hek yengthorai adubu kanamata yenthokluba matamda karimata leiba udi haujikti nongsu nganthorakadouri nongpok thangma maikei aduda thokliba arangba thawani sang marakta sajik thaba adusu sinarakli anganba korau mahaksu kingarakadaba kuitri haiba khangli warubigi thausawa sadabi ningai malaidabi tawbimal khangdabi adu uraga yamna sauninglammi makoi ani adu hi adu asum holakpa aduna kege loktak wangkhurel yaurakli loktak yaurakpa aduda nongsu nganthurakli anganba ayoki korau mangal aduda makoi ahum ado harau serammi adupu nganthurakpada ngairi mikup amada atia pumba ado amuba laisilna pungkup kupsankhri loktak ipak iyai aduda nongjuk thamba maikei deki nonglei nungsit akanba ama sitpa horaklei akanba nungsit aduna maram oi loktak laise ado ithak ipom hauba horaklei nungsit aduna adumna sitpa horakpa aduda makoi ahum ado makoina tongliba hi ado mathong marang khangdri hi adugi maikei ado sumba ngamdri hi adu telanga gumna makok ngawri warubi mangi arubi makoi ahum ado tafung khangdi hi adu ising irei aduna tapna laksin bahurakli adumna akanba nonglei nungsit adugi marakta laije irol nungdaki hiyang Heerel ama tapna fawgalakli hi adugi makok ado ibudo pakhangbagi koki saruk sirong ani pali ibudo mahakna nonglei nungsit oi hiyang Heerel onduna loktak ipang iyai aduda langolakli hiyang Heerel adu ubada makoi ahum ado ngakpana kham thengli thainagi warida hi isam saiba hok amadi taumatol saba hi ado oiraboi ningloi mangi ado hiyang Heerel adudi masik mangal naina makoi ahumgi mamangda nganthoiduna leiri hiyang Heerel aduna adumna sapongduna leiba adu ubada mangi amadi arubi ado laitingi maramda khangbanina khuthiba nangdanaba haiduna makhut ani lonaduna haijarai adubu warubi ado tawja saribu haiduna thausawa sadi adumak leithoi chawyeng yengtuna arubina makoi anina khut lonaduna ibudo mahakpu khoiramliba asigumna khoiramu haibaga mangondadi mai ising sangdabadawna masa ado napal amaga loinatuna adumak mahak mangairi matagum liaptuna lei lai mahakdi taibangi nungpan fautuna
loinamak uba ngammi fana aranba thabak tawrurabasu lale haina haijaраklabadi taibang adubu ngakpi adubu ngasi mi khwaiga manadabi warobi lise asidi ibudau mahakna irai laina hotrong hona uri masa adude yauriba napal asibu yaite kiningle ngasi di maki numit suri maril tengi haigatliba mangak asi haidagi khantuna khoyum mahakna khankhri ibudau mahakna sautuna ashumna laurai taibang pan sewa nabi haigi haisak laigi laisak khangdabi oigi lamdang oibi lai oibi kayabu singna dun lakhibi khangloidado ngasi di khoyum saisu ayakpa asina nayanglen aduda kantharagi warubi adu masa aduda akiba akhangba kaya faudi maki mataw adu ubada arubi na khamjilli ita warubi nang ngakolakanuko matang asida miga laiga manaba matang asidi yaba nati haijau nonjau mahaksi ibudo pakangbani tawgeda ngambani nathwai masa adu mangba tari mi ita nangbo khara su nonjau kaidogi aidi nangsi ngangnaba onthongna wakhrida mangina amuk hairi warubi haibi gadana olakpi nangi tumba adubu kaina sarki siba tari mi nangbo mangi gi wa aduda warubi ado tan kaibi khoidau sawat khri aduga ashumna hairi aibu gada kainaga changdam narabako tamangi adudi khara hinmandra aina gada oirabadi gada age tungda chahi kayagi mamangdagi aina haibada yaduna lakhiba nakhoina kana nakhoidi gadadagi gada mapi tare ai laiga mawalaw deko ai isada ai top topa hingsabi yai tambi nusit yauriko lai managa ingonda henjinba matik natteko mahak lai oiraga kaidoge haibano nonjadaba yadabro warubigi wa adu tabada makhoi ani ado humang kangli mangi arubi warubigi maung aduda manaba talli mangina amuk hairi warubi satnaba yaba wa ngango madang asida nangna nganglibasing asi yamna sachin chusinadri nangbu kariga toklaga sarakpano yengo ibudo wasina masong phanna mamit ani asina chauna nangon aduda yenglibasi nahak thaktani khudingma asi loina mangba tarimi aikoina leibasi ipak yaini kangphal natti senphamsu leiba natti nonglei nungsit asinaga maron ama kanbani mikop asigi awabasi koknaba nanthok haunaba khara amadi nonjau gaidogi nangbu hui asi iyai asida laksinba thoklo thawai thadoisi akhoi ahumniko warubi nangi hingsabi nungsit adunaga matang sida chatnaba yaba natti mangina hairibasing ado mahaki fanabani khankhidri mangina hairibasing ado mahaki yeknabadongna khankhri ibudo mahakna warubigi ungoi pungning amadi wakalda khaliba ado mayam ado hotrong hona ubana hena asauba haibudo oirakli ibudo mahaki mayadagi khambi maibul ado fi kamba horakli adubu warubi ado thausawa sadi hi adugi manung adudi yauriba naw adu tap launa paireka maikei atopa amada nonglai nuksit marak aduda hi adu hontoki honarakli adumna hontoki tawbaga laiji sing ado ontuna pungpham phamjinkhri hi adu krak laksinkhri arubi adu warubigi mataw aduda yamna sauninglammi arubi warubigi maung aduda kupakna ontuna warubigi makhajai aduda sauningmankiduna tharai wari asigi nifutare suba saru adu matang se losinjari wari ase pathokjaba matamda soikilan ki biyarawasu mayam ngakpigani wari asigi makha kari karam torpa kari oirakpa haibado mayam punna mathangi numitta ngaiminarasi